Welcome to the Channel News Indonesia. Coba kita foto tadi itu di depan, woy. Aduh, Tuhan. Di depan kita ini. Apa yang terjadi? Aduh, ya Allah. Tolong hamba-Mu, ya Allah. Erupsi. Sinabung erupsi. Wih. Udah turun ke bawah itu asapnya tuh. Turunnya ke bawah lah, Mai, bukan ke atas. Ke atas itu naik. Erupsi, saudara-saudara. Udah mati, sabar ya. Wih. Coba. Wih, naik. Bisa gitu dia naiknya. Kalian apa tuh dulu? Ambilkan berkas di atas, Mai. Sinabung. Airnya. Sinabung. Sejauh 10 kilometer. Erupsi Gunung Sinabung yang tak kunjung berhenti disertai musim hujan berdampak luas untuk area pertanian. Warga di sekitar kaki Gunung Sinabung terancam gagal panen setelah lahan pertanian mereka terendam air yang seolah membentuk danau baru. Fenomena inilah yang terjadi di desa Mardinding, Kabupaten Karo. Biasanya area pertanian kopi dan coklat yang ditanam warga berada di lahan daratan. Kini lokasinya berbentuk seperti danau. Genangan air yang mencapai kedalaman 1 meter merendam sebagian area pertanian. Luas kawasan pertanian yang terendam mencapai 1,5 hektar. Menurut warga, kejadian yang baru pertama kali terjadi sejak Sinabung erupsi sudah berlangsung sejak sepekan terakhir. Pemilik lahan menduga genangan air berasal dari aliran mata air Gunung Sinabung ditambah guyuran hujan. Danau ini udah seminggu. Tadinya ini apa, Pak? Hah? Ini tadinya ini apa? Ladang. Ladang. Dulu ladang ini. Jadi danau gini ya? Ya, jadi danau gini. Baru udah berapa lama, Pak? Seminggu lah. Jadi gimana, Pak? Ini, Pak, ada berapa luas ini, Pak? Selebar 1 hektar lah. 1 hektar Setengah. 1,5. Iya. Semua udah tertutup air, Pak ya? Itu semua tertutup air. Airnya dari mana, Pak? Airnya dari